Assalamualaikum Dok, 2 bulan saya hipertensi step 2 190 109. Sudah 2 bulan minum Tanapres dan adalah efeknya malam selalu batuk. Apakah ada solusinya? Ya, langkah pertama pada orang-orang yang hipertensi, pakai obat hipertensi kok nggak turun-turun, coba diatur pola makannya. Saya minta biasanya stop garam dulu, nggak boleh makan garam. Yang kedua, tinggi kalium dulu. Ya, saya akan suka kombinasi dengan kurma, terus kemudian saya kombinasi dengan pisang dan alpukat. Itu ya. Yang pasti garam dulu di stop dulu. Bahkan ada satu terapi saya suruh dia kayak sauna, mengeluarkan keringat. Ya, tambah lagi dengan bekam. Tapi kalau lagi tinggi gini resiko nih di bekam, 190 resiko. Mendingan dicoba dengan obat dulu. Ya, stop garam dulu, terus ditambahkan beberapa tanaman obat seperti timun, seledri, itu bersifat diuretik. Ya, atau konsumsi bawang putihnya agak banyak. Atau minum teh pegagan, misalnya begitu. Sama diet tinggi kalium. Gitu ya. Dan untuk kajian ini sudah saya sampaikan di hipertensi ya, Pak Safrin. Jadi bisa dilihat di YouTube tentang hipertensi. Gitu ya.